anbiya'i wal mursalin. Shalawatullah wa salamuhu alaihi ajma'in. Syaikhulillah lahul Fatihah. Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amara
Fakana nuli ono sapa Abu Ubaidah. Abu Ubaidah iku nyupiana marini sapa Abu Ubaidah kita tamrotan ing loro siji, tamrotan ing loro siji. Fakira nuli dengan orang kaya fakuntum tasna'un nabiya. Kaya fakuntum kali kaya apa-apa sira kabeh iku tasna'un nglakoni sira kabeh biha kelawan tamro-tamro. Kala jawab sapa Abu Ubaidah, nama suha ngemut kita ing tamro kama yang masuk kaya oleh ngemut sapa asobiyu bocah cilik. Sumana sobu nuli ngombe kita alaiha ing atas tamro minal mani saking banyu fatak fina nuli nyukupi apa tamro ing kita yaumana ing dalem dina kita ila laili tumeka maring wengi. Hadirin rahmatullah rahmatullah. Karena ini hadis panjang. Jadi hadis niki bersumber saking sahabat Kanjeng Nabi yang dijuluki dengan Abu Abdillah. Bapake Abdullah. Nami asline Jabir. Putrane Abdullah. Jadi ini anaknya dijenengno padha karo bapake. Jadi Jabir niku putrane Pak Abdullah. Sahabat Jabir duwe anak dijenengno Abdullah. Makane yang dijuluki Abu Abdillah. Bapake Abdullah. Jabir putrane Abdullah. Sahabat Jabir bin Abdullah ndawuhaken suatu ketika Kanjeng Nabi mengutus kami para sahabat dan menjadikan sahabat Abu Ubaidah sebagai pemimpin kami. Dia kan penataan Quraisyah li Quraisy untuk menghadang rombongan orang-orang Quraisy. Ini diperintahkan untuk siap berperang. Jadi pasukan garda terdepan nyegat rombongan wong kafir Quraisy. Wazawatana jiroban mintamin lam yajid lana horo. Bekal kami pada saat itu hanya kurma satu wadah pada kulit. Jiroban itu kalau ini terus kejerigen lah. Betul zaman Kanjeng Nabi ini jiroban itu wadah banyu sing saka kulit. Jadi kulitnya wedhus itu di upakara terus didadekno wadah banyu. Terus itu kejerigen. Jadi rombongan para sahabat niki untuk berperang niku namun nggawa kurma pun mboten nggawa liyane. Ate namun kurma sak wadah. Fakana Abu Ubaidah yutiana tamrotan. Kemudian sahabat Abu Ubaidah pemimpin pasukane ini membagikan kurma itu situ-situ. Jadi prajurit kayak kurma situ. Kemudian sahabat-sahabat yang lain bertanya, kaifa kuntum tasna'un nabiha? Namun sahabat Abu Ubaidah, lah iki kurma didum situ-situ carane mangan ya napa niki? Maksud carane mangan ya napa itu untuk bertahan hidup. Jadi kurma sak wadah niku niku didumno pasukane sahabat itu kumane namung setunggal akeh wis gak nggawa bekal lindu. Coba jenengan kan bayang perang bekale lho kurma situ
peribahasane kok wis gak gowo bekal nek liyane. Kira-kira sanggup sampeyan. Nek awake dhewe iki sakat tangan. Lah iki pripun kok kormo namung tunggal-tunggal iki ngedole pripun? Sahabat Abu Bakar yo gak kene ancor, sahabat Abu Bakar jago. Nama surah kamayamu susobiyu summa nasrabu alaiha minal ma'i fatakfina yaumati ilallah. Ya akhirnya mau gak mau sedikit mau bersiji nanti grup timur mari terus memberi banyu dan itu bertahan sampai malam hari. Jadi sedino utuh sedino sewengi itu sing didamel mangan namun kurno siji. Ini kalau makanya pertanyaan dulu, cara awake dhewe bisa berjuang model kados ngene iki kira-kira sanggup lho mboten. Lho katakan. Wakunna lan ana sapa kita iku nadribu mukul sapa kita bi isyana kelawan tongkat kita al-qabato ing gunung supana buluhu nuli nelesi sapa kita ing isyana bilimati kelawan banyu fanak buluhu nuli mangan sapa ingsun ing Allah. Setelah itu krono-krono wis entek. Akhirnya gitu. Ya guys. Setiap hari hanya minum. Jadi tongkat itu, tongkat yang kami bawa itu kita tancapkan ke tanah, tanahnya gunung itu, kemudian kami basahi tongkat itu dengan air, maksudnya ditempel dulu supaya terus, baru terus digilati. Tongkat itu digilati. Yes, ya apa ya berapa di balung betul. Itu tongkat itu pakai. Wantolan malam budal sopo kita alasan limbahni ing atase bisine segara farufi anulikaton lan kabeh kita alasan limbahni ing atase bisine segara kae atil katibi koyo nikae tumpuan pasir kang gedhe tumpuan pasir adon kang gedhe Fa'ataina umuli nekani sopo kita kasih bidomi Fa'idah dia memperkembangkan utawi kasih bidomi Udah batun hewan tuduhan kang den arani apa hewan al-andaro ing iwak ambar. Kemudian melanjutkan perjalanan menyusuri pantai. Di rombongan sahabat-sahabat itu, jadi ketika kan ke gunung dilatih tongkate, jadi lewat pinggir pantai. Tengah jero ono barang jemunuk, dianggap yang itu pasir, paling pasire laut atau bukit lah kalau ini gitu, kalau pinggir segoro. Ternyata mau tambah cedek. Ternyata bukan gundukan dari pasir, tapi ikan ambar. Ikan ambar itu iwak hiu, iwak paus, jenis iwak gede. Faqala muni dawuh sapa Abu Ubaidah maitatun. Iwake wis mati. Sumakola nuli dawuh sapa Abu Ubaidah lah yang mengucap laporan balan kami kita rusulu Rasulillah kira-kira putusane Gusti Allah wa fi sabilillah lan ing dalem Gusti Allah wa qatil lan temen-temen kasaran sira kabeh fakulu mongko mangan sira kabeh fa aqamna nuju meneng sapa kita alih ing atase kasih bidobit sahron ing dalem sakulan. Ketika sama iwak itu
Waduh, gak oleh mangan nih, jadi sahabat-sahabat itu nih. Iwake wis mati. Sahabat Abu Bakar jawab, gak apa-apa, Mas yo bangkai kuwi awake dhewe iki kondisi darurat iki gak panganan apa-apa, iki gak mangan mati awake dhewe. Wis gak apa-apa, iki iwak iki dipangan bareng-bareng. Ini kondisi sahabat sing pada saat itu derek semerep. Karena memang Kanjeng Nabi kan di sisi lain dahulukan bahwa bangkai hewan itu hukumnya haram. Jadi pada saat hadis itu diturunkan, ini derek enten hadis utawa ayat yang berkaitan dengan masalah saydul bahri, yang berkaitan dengan hewan laut utawa berkaitan dengan iwak. Itu karena awak dhewe saat ini kan wis cara hukum wis jelas toh tentang hadis itu komplit. Jadi kulul maitati haramun illa maitatas samaki wal jaradi wal insan. Jadi setiap ini bangkai itu hukumnya najis kecuali bangkainya ikan, bangkainya belalang dan bangkainya manusia. Isnani halalun fil akli wa wahidatan haramun. Meskipun podo-podo gak najis ya, kan tadi kan semua bangkai itu najis kecuali 3. Lek telu iki mboten najis, iwak, walang, menungso. Sing loro halal dipangan, sing sitok tetep haram dipangan. Jadi iwak niku halal dipangan, walang masih wis mati niku halal dipangan. Lek menungso niku masih wis mati gak oleh di jadi sumanto kali. Tapi kan zaman Kanjeng Nabi niku hukum niku kan berperiode nggih, berangsur-angsur mboten langsung sak gradakan. Dadi niki artine pokoke wis mati ya bangkai gak oleh dipangan. Makane wis gak apa-apa dipangane kok darurat. Mergono kok gak ono panganan iya. Fa'aqamna alaihi syahron. Akhirnya napa? Akhirnya napa istilah iwak ambar niku wau ditedo kali rombongan sahabat-sahabat niku rombongan perang niku wau niki suwene sak wulan baru entek. Ya jenenge jenis wak gedhe nggih. Lha wak cilik nek samprokan yo entek. Ambar wak gedhe. Wananu hale utawi kita iku salatu mi'atin wong 300. Jadi pada saat itu rombongannya atau jumlah pasukannya itu orang 300, makanya benerai kurma sak wadah namun cukup didum situ berarti kan isinya sak wadah itu 300 kurma kan gitu. Nah, jadi kan bisa bayang itu orang iwak dipangan wong 300 enteke sak wulan. Sak pinten kira-kira iwake. Kau gede makanya kok dianggap niku bukit ngoten. Dianggap niku gundukane lemah atau gundukane pasir. Bukit. Bukit niku gunung cilik niku nggih. Lek ngene kula ngarani gumuk. Ngarani gumuk. Ya tapi iki napa niki? Mari niki mboten gumuk mari nggih. Diarani hatta samina sehingga lemu-lemu sapa kita. Karena biasanya mangan sedina kurma sitok, lha iki mangan daging sak wulan, akhirnya lemu wis seger ngoten pasukan. Wala padha kaituna temen yakti temen-temen ningali sapa kita. Nang tarifu alih ngerti kita miwak bi ainihi saking golongan mripate ambar bil kilali kelawan cibuk aduna minyak wanak taulan megot sapa kita minggu saking air alfidaro daging kasauri kaya daging sapi awak kodri kauri utawa
napa istilah minyake utawa lemake sing enek tenggene lubang mata niku sampe kena dicidhuki. Sampai kena dicidhuki. Terus dagingnya niku koyok daging sapi. Kalau nanti ngalami gitu, nanti ngalami. Jadi kalau dalam itu usia SMP biasanya, kalau saatnya aku tes. Kalau pondok bulan itu, apa? Desa bulan itu pun Jawa sing kita dewi. Jadi desa bulan itu pun kita dewi Jawa. Jadi jenengan belok petapno Jawa niku Bali sing pinggir dewi ngene kula. Jenenge Brasan. Jadi ketane Brasan itu terus segoro laut. Lah teng Brasan niku enten pondok niku patah pondok-pondok turun-temurun mulai teko Mbak Buyut. Jadi Mbak Buyut enggak ada putra termasuk Mbak Kula. Mbak Kula putra paman-paman. Jadi nyebar pondok-pondok kurang lebih sak desa itu selami pondok mawon. Sak desa. Tapi sing paling ageng pondok teng Brasan itu di Brasan Lor karo Brasan Kidul. Brasan Lor itu sing tengene kula niku. Ya Brasan Kidul itu tengene Mbak Buyut. Niku nate enten paus terdampak. Paus terdampak. Lah laut gini kula niku termasuk nopo nggih sering dihubungkan dengan hal-hal yang mistis karena masih masuk bagian dari laut selatan. Jadi lek enten nopo-nopo itu padane kapan? Termasuk niku ketika emen Pak Paus niku napa namine terdampar gitu. Niku mboten saged nengahno mboten saged. Wong sak kampung juga nyurum paribasane ngene kon geret mboten saged. Jadi posisi kepala niku menghadap ke daratan, posisi ekor niku menghadap ke laut, tapi posisinya terpatah. Jadi bubak, sampai napa namine enten napa niku sing polisi laut niku nggih. Teko niku digeret mboten kuat. Jadi gawe kapal digeret mboten kuat. Akhirnya sampai iwak niki mati. Sampai iwak niki mati. Masyarakat pada saat itu gak mesti panik. Iwak ini sudah mati, jane pada dadi datang yang malah dadi aku. Akhirnya santri-santri ini geruduk, santri berbagai pondok melaku. Itu sudah pedang, termasuk sederek kulon sudah pedang. Itu munggah dalam pondok, munggah dalam pondok. Jadi duren itu 7 meter. Duren 7 meter itu padahal mancep nih. Napa niku namine pasir gitu ngene pantai itu kurang lebih 1 meter mancep. Jadi dure kurang lebih sekitar 2 meter. Dawane itu kurang lebih sekitar 20 meter. Ini masuk lalu kemuene pondok kali dawa pedang. Pedangnya dilebok itu gini. Tengene perkuke ini parah. Untuk belah namanya daging ini bagian mas kula dibelah oleh ducane, bawahe ducane sing iso bagian nampani, kok mari nampani itu kulit mikul daging. Niku tebele kulite niku 2 kilan. Jadi kulitnya mawon 1 kilan, sing 1 kilan daging, baru 1 kilan dan seterusnya itu daging. Jadi memang saya daging ini koyo daging sapi. Dagingnya daging sapi. Dan niku wekdal niku kurang lebih hampir nggih sami lah sakulanan lho. Sakulan niku santri niku mangan daging terus. Mau niku napa namine kulite niku nek digawe bahan bakar, digawe napa namine iki
niku gajiye terus dadi wis pokoke saulan. Itu napa-napa. Karena napa? Nggih mungkin nek ketika urip kan ada upaya untuk mengembalikan ke laut ya, dengan upaya gitu kok kali polisi digeret damel perahu mboten ngatasi. Akhirnya nggih kon wis kerane santri entek. Santri entek iki. Wis gawe balung-balung tok. Karena siang nanti kejadian tapi tersebelah daerah Muncang tahun 80 pinten 85. Ini ngoten niku enten tempat terdapat kemudian kali warga niku dipangan ngoten niku diwul lah selain diwul hidup terus beberapa hari berikutnya terjadi tsunami. Itu akhirnya jadi mitos itu dipangan tsunami gitu. Makanya ketika enten periode kedua niku ana tempat terdapat gak ono sing wani akhirnya sami sing wani pangan wis rezeki gitu. Sami niki jadi sahabat 300 nemu iwak ambar dipangan sampai 1 bulan. Walaqad akhadha lan yakti teman-teman natrapi minasan kita sapa Abu Ubaidah salah tata asyara ing telulas apane rojulan kawalane fa'ak adahu nuli nglungguhaken sapa Abu Ubaidah ing salah tata asyara rojulan fi waqbi ainihi ing dalem golongan mripate ambar. Bahkan sampai sahabat Abu Ubaidah itu memerintahkan 13 orang untuk duduk di lubang matanya ikan ambar ini. Jadi sampai wong telulas. Coba kalau wong telulas lungguh betul cak itu. Ini berarti ombone mripate iwak ambar ini. Jadi mripate itu legokane ini kena dilungguhi wong telulas. Mripate awake dhewe dilungguhi wong pinten iki. Wah, bawa dia teman berarti gini. Ya mungkin pada zaman sahabat kan meteran ya, mungkin ya meteran itu kalau sahabat Abu Ubaidah diterangkan, bilang meter dulu nih. Wa akhadha ngalap sapa Abu Ubaidah dil armin igo min adlaihi kan saking pira-pira igone ambar fa aqamaha nuli ngedekaken sapa Abu Ubaidah ing dil'an summa rohala nuli melaku sapa sahabat Abu Ubaidah akdoma ingkang luwih gedhe akdoma bairin ing luwih gedhe-gedhene unta ma'anakan sartane kita famarro nuli mlaku sapa Abu Ubaidah minta tiha saking ngisor-ngisore dil'an wa tazawwadna lan bawa sangu sapa kita milah ini saking daging ambar wasaiko lan alit dan garingan. Sahabat Abu Ubaidah pada saat itu juga mengambil salah satu igane iwak ambar itu bisa bayang loh kan igone sapi pun sambono lagi igone sejenis kayak ini tapi sing menyamping. Fa'aqamaha summa rohala aqdama ba'irin ma'ana. Digawa karo sahabat Abu Ubaidah didekno niku luwih dhuwur tinimbang unta sing ditumpaki. Rine paribasane rine mawon niku didekno niku dhuwure ngalah-ngalahno unta sing paling gede yang ada pada saat itu. Wa tazawwadna min lahmihi wasa'iqa. Kemudian kami
keringkan napa istilahnya di dendeng lagi garingno lah sing garingno itu kena digawe sangu untuk melanjutkan perjalanan. Falamma qadimna mongko ing dalu nalikane teko kita al-Madinah ka Madinah antaina nuli rawuh sapa kita nuli sowan sapa kita Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada karena nuli nutur sapa kita dalika ing mengkono cerita lalu maring Kanjeng Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi wa rizqun wa utawi ambar iku rizqun rizki akhrajahu aku seto akan rizki sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh fahal ma'akum billah misaiun fahal ma'akum mongko apa to iku sartane sira kabeh milah mihi saking daginge ambar saipun utawi wiji-wiji fatut imuna nuli awak mangan sira kabeh kita manten sampai sepulang dari peristiwa itu begitu Madinah sahabat-sahabat itu menceritakan ke Kanjeng Nabi tentang kisahnya itu. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh, "Oh, hewan ambar itu rezeki teko Gusti Allah. Untuk kalian semua." Nah, saat ini kira-kira begini sih ini kok gak sisane. Si ono gak sisane. Patut imuna, lek ene yo begiono, lek ene yo dumono. Jadi bentuk napa namine guyone Kanjeng. Di sisi lain bahasa patut imuna di sini bukan hanya krono Kanjeng Nabi niku tiange tomat boten. Krono tiange serakah boten. Tiange jaluk-jaluk boten. Tapi justru malah letak patut imuna di sini ini ada hukum selanjutnya yang menunjukkan bahwa bolehnya memakan tadi itu tidak hanya dalam kondisi darurat. Wong nyatane Kanjeng Nabi piyambak kersa daharan. Padahal kan betul dalam kondisi darurat, betul. Itu menunjukkan bahwa hewan itu hukumnya halal. Nek hukumnya bangkai, gak mungkin Kanjeng Nabi dawuh yo berarti yo rezeki kanggone sampeyan sing dalam kondisi darurat. Gurun tok. Tapi dengan kalimat fatut imuna lek ngono yo berbagilah dengan kami. Berikan makan kepada kami. Ini menunjukkan bahwa dalam keadaan tidak darurat boleh memakan hewan yang sudah mati. Jadi justru dengan patut imuna ini ada hukum berikutnya. Lek yang betul paham kan? Kanjeng Nabi kok bermimis, betul ya? Maksudnya ini bapak jamu justru malah dari sini ini muncul hukum yang menjelaskan terhadap hukum ikan yang sudah menjadi bangkai. Nah, kados hewan-hewan yang bangkainya halal, niku mboten wajib dibeleh. Sing wajib dibeleh itu hewan yang ketika menjadi bangkai hukumnya halal, itu sing wajib dibeleh. Kenapa? Mergo lek gak dibeleh kok mati, ini sudah dibangkai. Lah untuk menghalalkan harus disembelih. Lah niki kaya iwak niku. Iwak niku dibeleh utawa gak dibeleh, urip utawa dadi bangkai, niku hukume. Tapi beda maneh kalau misalkan pertanyaannya bagaimana hukumnya kotoran memakan kotoran ikan, itu beda maneh. Nah, lek teleke iwak niku hukume menurut mazhab Syafi'i, tapi kalau mazhab Malik teleke hewan sing oleh dipangan itu suci tur halal. Jadi lek mazhab Malik niku ngemil teleke pitik mboten napa-napa. Lek melok pada Malik. Karena mazhab Malik itu berpendapat kotoran hewan yang halal dimakan hukumnya suci dan mazhab Syafi'i mboten maling tapi kan najis. Meskipun toh kotoran itu dari hewan yang boleh dimakan, itu hukumnya tetap najis. Kenapa kok najis?
dihukumi dipadakne karo darah. Karena darah itu meskipun darahnya hewan yang boleh dimakan itu hukumnya najis. Kecuali darah yang masih melekat di urat-urat kecil tenggene daging utawa ning nggene tulang sing boten ketok secara dohir itu hukumnya makfuh. Makfuh itu pripun? Makfuh itu sebenarnya masih najis. Tapi disepuro ngoten lho, dimaafkan gak apa-apa, ngoten. Gak apa-apa niku maksudnya hukumnya tetap najis tapi mboten haram itu jenenge makfuh. Kan kadang-kadang nanti to mangan ayam, mangan daging ayam, mangan ayam gak oleh ya. Gak oleh, wah ayam langsung dipetok-petok langsung dicokot. Mangan daging ayam, langsung dicokot tibake mriku jek ana bekase itu makfuh. Tapi nek wis maksud makfuh niku sing wis mlebu niku wae. Lek wis roh niki bekase terus bangun sampean dilatih ya gak oleh. Itu yang disebut dengan makfuh. Sama halnya dengan napa niki set sing enek ning ngene buah. Niku makfuh. Maksudnya sing makfuh niku sing wis mlebu niku makfuh. Jadi kecokot jelek kok mangan tak nongko enak wis. Banget lho, lha kok akeh sete sing mlebu niku makfuh. Sing durung mlebu niki mboten. Ya ketika ana ketok kulget-kulget ya buahan. Aja kepek eman-eman. Nggih. Ngoten lho. Itu jadi banyak nanti perkembangan hukum berkaitan dengan masalah. Fa arsalna utus sapa kita ila Rasulillah marang Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min saking ambar fakala mulidan sapa kanjeng Nabi ing ambar. Sahabat Abu Bakar dawuh kemudian kami mengirimkan kepada Nabi ini kok sing wis didendeng niku wau sing wis dikeringkan niku wau kepada Nabi kemudian Nabi memakan daging tersebut. Nah niki baru diketahui oh tibake nek bangkai ikan niku boten haram. Tidak hanya ketika darurat saja, meskipun tidak darurat boleh mergo hukume Rawal istiwayatakan ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim al-jirobu utawi maknane lafaz al-jirobu iku wi'a'un wadah min jildin saking kulit makrufun kang pinamruan wa huwa al-utawi al-jirobu iku bikastil jimi kelawan diwaca kastil jim wa fathiha lan fathai jim jadi diwaca jirob nek diwaca jarok nek ini kok keterangannya wadah yang terbuat dari kulit. Wal kasiran utawi maca kasroh iku afsahu luwih fasih. Diwaca al-jirobu niku luwih fasih, luwih bener daripada diwaca al-jarobu. Jadi diwaca al-jirobu nek al-jarobu kenek tapi al-jirobu niku langkung fasih, langkung sae. Qauluhu nama surat utawi maknane lafaz nama surat bifathil mim kelawan fathain mim nama surat kok enten tenggene kalimat lain niku namus surat lek namus surat niku napa istilahnya napa lek nama su niku artine ngencot niku dimut karo disesep. Nggih mangane koyok nyesepe bayi itu namasu. Lek namusu niku koyok niku lho, koyok sapi niku lho napa namine. Jadi wis mari mlebu ditokno maneh. Nah niku namusu. Sapi niku lak namusu, iki mari mangan dilebokno mantu-mantu terus ditokno terus digayemi ngono. Makanya sing bener itu namasu memakai fathahnya mim, bukan memakai domah. Kalau memakai domah berarti mangan kurma sitok dilek terus baru di tokno maneh terus dipangan maneh kalau sapi ini. Bukan. Jadi kurmane tetep ning lambe
tapi di cecepi. Wis koyo permen itu lho nggih. Kalau cara sakit itu untuk permen itu. Wal khabar lan utawi maknane lafaz al khabar iku waroku sajarin godhonge wit-witan makrufin kang kinaluan tak perlu kang mangan khabar apa al ibilu unta. Di mana al khabar itu nama daun dari pohon yang sudah terkenal di daerah itu yang biasanya dimakan oleh unta. Itu sing di apa namanya? Sing di sabreki kali tokat niku nggih ben metu banyune terus kemudian tokate dilatih. Wal kasibu lan utawi makna lafaz al kasibu iku atalu tumpukan minar romli saking pasir. Jadi kok melihat sesuatu yang seakan-akan itu tumpukan pasir. Al kasib al adim tadi. Wal bulan utawi makna lafaz al waqbu bi fathil wawi lawan fathai wawu wa iskani qafilan sukuni qaf wa baddalan iku ing dalam sakwise qaf baun utawi bab muahadatul kang den siji. Wahia halil al-waqbu itu lukratul aini bolongan mripat. Iki terane lubang matanya. Napa iwak ambar niku wae sing dilungguhi wong rolas. Terus napa namine minyake ono kuatah sampe dicidui. Wal hilal lan utawi makan lafat al-hilal itu al-jilonu cibuk. Cibuk ini mau minyake. Wal fidalu lan utawi makna lafaz al fidalu dikasri fati kelawan kasri fa wa fatid dalil lan faidal iku al bitaku makna pira-pira potongan. Jadi niki nerangaken tentang napa namine iga, potongan iga. Rohalal ba'iro lafaz halal ba'iro bitakfifil ha'i melawan dan boco enteng. Di boco enteng ini mah kudu ditasdid ha'i. Roh halal itu berarti memberatkan. Ai ja'ala tegese dadekaken sapa Abu Ubaidah alaihi ing atase bil'i ar-rohla budalan. Maksudnya digunakan untuk apa namanya? Berjalan, untuk berangkat. Igone iwak niku alwasaiku tawi makna lafaz alwasaiku di sini kelawan sin al jamati kang den titik wal qafilan qaf alatmu yaiku daging alat iku akan den iris-iris utawa kang den ketok-ketok liukop dada supaya den garingaken. Ini dipotong daging yang dipotong untuk dikeringkan. Bahasanya ini nama dendeng ya. Dendeng. Wallahu lan utawi Gusti Allah itu alamu datang sapa. Itu sebenarnya di sisi lain hadis ini bermakna nih. Ketika seseorang itu sabar terhadap ujian, Allah itu pasti akan memberikan rezeki. Hadis itu budal perang, gitu, untuk menghadapi orang Quraisy. Sementara tidak punya bekal apa-apa, gurgowone, tapi akhirnya oleh rezeki sing berlimpah, sing gak budal perang, yo gak melok oleh rezeki. Ya mungkin kan sing gak budal perang, mungkin juga kalau memperkirakan gurgowo kono moto, keluar anu ning dalan. Ternyata justru malah sing budal itu malah oleh nikmat sing kuatah niku. Jadi cara liyane niku iso mangan roti ngoten Pak wis untung-untungan kan ngoten to cara sahabat-sahabat iso mangan roti kok untung-untungan. Lah niku sing budal iki sakulan mangan daging coba. Apa sing dimulut korbanan ora sampe sakulan mangan daging. Iki wong 300 sakulan mangan daging.
Subhanallah. Ini kalau pandangan sedaya ketika mengalami kondisi-kondisi yang sulit, betul sangat Rasulullah bisa bari mau, diterami mau keadaan itu pasti Allah nanti akan memberikan yang berlimpah melebihi dari itu semua. Berikutnya hadis yang ke-29. Wa an Asma al diriwayatkan saking Dewi Asma binti Yazid yang dadi putrine sahabat Yazid radhiyallahu anha apa kala dawuh sapa Asma binti Yazid kana ingkaukan kana ono apa kumu komisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lengan gamise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ilang rudhi tumeka maring ugel-ugel. Rawahu riwayat hadis sapa Abu Dawud dan Imam Abu Dawud At-Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa qala lahu sapa Imam At-Tirmidzi haditsun hasanun haditsun hadis iku hasanun kang bagus. Kemudian Asma binti Yazid ini sing biasa kerencangi Siti Aisyah. Menyampaikan bahwa gamisnya Kanjeng Nabi ini kalau mereka harus dugi ugel-ugel ini harus dugi makanya bukan lengan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmidzi. Imam At-Tirmidzi menyatakan bahwa hadis ini adalah hadis hasan. Para ulama menjelaskan kenapa Asma binti Yazid menyampaikan hal ini dilatar belakangi dari dugaan atau anggapan bahwa baju itu harus berlengan panjang. Itu adalah dugaan yang salah. Yang pertama, baju itu berfungsi sebagai penutup aurat. Satu. Yang kedua, baju itu berfungsi sebagai penutup anggota badan yang memang butuh untuk ditutupi. Berarti melebihi dari batas aurat. Kalau orang kan auratnya kan antara nugel karo ukul. Kemudian yang layak ditutup itu bagaimana? Yang dada, punggung itu layak untuk ditutupi. Jadi intinya kelambenan lengan cendek itu cukup. Ya mungkin nek napa nggih kaos oblong lan itu derek termasuk cukup. Karena apa? Karena kelihatan ketiaknya. Nah, ketiak itu kan termasuk anggota badan yang dianjurkan untuk ditutup meskipun itu bukan aurat. Makanya terlebih dari Asma menyatakan bahwa gamis, ngomong gamis itu lah berarti kan pakaian sing napa nggih penutup tubuh kan gitu. Juga lah kalau bahasa awake dhewe. Ini kan non sewu. Orang menganggap jubah itu kan kadang-kadang ya kudu lengan. Kan gitu nggih. Makanya nek enten tiyang kok ndamel jubah lamun cendek, lak mesti diomongane wong. Iku kok aneh, jubahan tapi kok ngene. Gini apa nggih? Sama seperti pada zaman itu sama. Karena ada anggapan itu akhirnya Dewi Asma menyampaikan gamisnya Kanjeng Nabi itu ono. Sing ngeleng-ngeleng kan? Gitu. Jadi gak apa-apa, masih gamis gitu, masih jubah lengene pendek itu. Satu. Yang kedua, hadis ini bermakna kesederhanaan Rasulullah. Karena apa? Karena pada saat itu orang yang menggunakan gamis dengan lengan panjang itu menunjukkan kemewahan. Sedangkan baju dengan lengan pendek itu menunjukkan kemiskinan. Jadi karena dia melarat gak iso tuku luwih, ngeten, gak iso tuku luwih. Sementara harga yang lengan panjang itu lebih mahal daripada yang pendek. Itu pada saat itu. Jadi hadis ini sekaligus bermakna yang disampaikan itu, di samping yang pertama boleh gamis itu berlengan pendek, yang kedua menunjukkan kesederhanaan Kanjeng.
Mugi-mugi dados keterangan dengan manfaat dan barokah amin Allahumma. Untuk hadis yang ke-39 kita lanjutkan pada yang ke-30 ya, hadis yang ke-30 kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Sambil ini mungkin waktu nikah lagi awal Rasulullah. Makan ikan tanpa dimasak apakah boleh? Boleh selama tidak menimbulkan madorot. Madorotnya bagaimana? Contoh misalkan ya, di situ masih terdapat bakteri. Sebenarnya kan dimasak itu kan untuk mematikan bakteri yang ada di dalam daging itu. Nah, betul. Dan menurut saya kami pernah melakukan inspeksi terhadap masakan menu yang di situ menyertakan daging mentah. Itu ternyata disterilisasi. Jadi daging itu diiris, manut diiris itu disterilisasi. Jadi damel ini kalau jenis oven itu untuk membunuh bakteri-bakterinya. Meskipun dagingnya tak sih mentah. Karena apa? Karena bakteri yang ada dalam daging itu berbahaya. Yang apabila nanti masuk ke dalam tubuh kita itu bisa menjangkiti dagingnya kita. Makanya karena bakteri yang ada di dalam daging itu ada yang mati dengan suhu tertentu, ada yang tidak mati meskipun sangat panas. Termasuk yang tidak bisa mati dengan suhu seberapa panas pun, ini cacing hati. Cacing hati ini masuk, ini sama goreng, masuk sama godok, masuk sama bakar, ini tetap urip. Nah, coba bayangkan, kalau itu masuk ke dalam tubuh kita, apa mana baru dimasak. Nah, jadi apakah boleh selama tidak madorot? Tidak madorot nih, ya betul masak. Berarti ini tuh, jadi dagingnya yang mentah nih bau, nih kudu wis disterilisasi. Jadi bakteri ini kudu wis dipateni. Yang mau ngawak kalau ini kan hewan ini, itu hanya restoran-restoran khusus itu tidak ada alat-alat itu. Kata yang kemarin, alhamdulillahirobbilalamin. Mugi ilmu kang kula panjenengan sedaya bahas angkaji ini terus memberikan manfaat dan mugi kula lan panjenengan sedaya diparingi oleh Allah sehat walafiat selamat dunia bebas akhirat amin Allahumma dunia al-fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma